Malawian Camera. Yai mama wabwino, good morning. Manso siku la leo la Eid. Guys, Eid Mubarak kwa Aslamu wansendiye na usamene au kondolera nao. The DC lero akuyankhula. Tumvera kuti chani. The DC mulankhuliri wa Malawi here and beyond. This is beyond activism, and slowly we are becoming a powerhouse to reckon. Lero tilankhula kwambiri za men in uniform. Tikamanena kuti men in uniform timatanthauza ngati a army, a police, a immigration, a prison. These are men in uniform, and this is worldwide. Koma lero liti kukamba kwambiri za anthu akuno ku Malawi, a prison akuno, a army akuno ku Malawi, a police, a immigration. These are men in uniform, and ndi amene amalipanga kuti ziko lizisatira malamulo, ziko lizisatira law and order, zinthu zisamangopangika mwachisawawa. So tikambirana kwambiri za men in uniform. Komanso tikachoka pamenepo tikambirana za democratic tendencies zimene zili muzipani zambiri muno Malawi. Zipani zathu zakuno ku Malawi muli democratic tendencies, and osaziyang'anira bwino ndiye kuti democracy imene anthu ena andayivutikira kuti kuno ku Malawi kukhale democracy imene tikuinjoyayi, imene tinayenera kunjoya, imene ikhoza kuwonongeka. Koma tisanapite kumeneko ndinafuna ndipezerepo mwayi okuchitani congratulate asilamu nonse ziko lonse lapansi, koma makamaka tinene za inu asilamu akuno ku Malawi. Ndinu mtundu wa anthu opemphera amene mmandipasa chidwi kwambiri, mmakhala committed always kwa Allah, committed kwa Mulungu. Mukamapanga mapemphero anu andiwonise kusala, kumakhala di kusala. Zimasiyana ndi anthu ena azipembedzonso zina amati akafuna kuti asale ulo siku limodzi amalephera, nthawi imweyo amapita ndikukamasula ndikukamakadya. Koma inuyo asilamu no, you inspire me, ndipo ndimakondwera nanu kwambiri. Ndi chipembedzo chosiririka, mumalimba mtima, mumayima pa choonadi, and when it comes to giving, no, asilamu ambiri you know how to give. So ndikufuna ndikuchiteni congratulate nonse pa siku limene after kumanga kusala kudya kwa 30 days. Lero li mukumasula, mukuchita celebrate. Izi ndizonyadisa kwambiri. Congratulations nyumba yanu yonse, congratulations nonse ziko lonse lapansi, inu amene muli asilamu koma ndi ya ku Malawi muli maiko ena akunja, ndikuchiteni congratulate. Men in uniform ndi mtundu wa anthu umene ukuvutika muno Malawi. Ndipo nditapanga kafukufuku wanga ndapeza kuti a police, a army, a prison, a immigration akuno ku Malawi ndi the least paid. Ndipo tingonena kuti osakhalanso men uniform yokha iyayi okhawo ayi, ngakhalenso ma civil servants onse tingoti ma civil servants, because men in uniform aliso m'magulu la civil servants. Ma civil servants akuno ku Malawi ndi the least paid in Africa komanso in the world. Anthu amene wawa ntchito yawo tikamanena kuti men in uniform iyayi, and mene zilili panopa it is better kumauza chilungamo kuti ndinu alonda. Men in uniform analiko mwina nthawi imeneyo ulamuliro wa Bakiri Muluzi, chifukwa atu abale akati anthu azinena kuti tiyeni tibwereze president amene anamvesa anthu kukoma, ndiye kuti anali Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi anamvesa anthu akukoma kwambiri men in uniform.
mosatizana ndi nzache Bingu, kenako uzabwera ujeni Mai Joyce Banda, kenako kuzabwera pa nambala 3 ka 4 kuzabwera amene ipita Mutharikayi. Many in uniform amanjoya kwambiri, koma ngati kuli anthu amene ali ngati agalu amene akuoneka ngati sakuwerengedwa kapena kulabadidwa muno m'Malawi, ndiye ndi ya polisi, ndiye ndi ya army, ndiye ndi ya prison, ndiye ndi ya immigration. Amene wawa malamulo amanena kuti munthu amayenera kuti azikwezedwa ntchito after every 4 years, amuchite appraisal, amuone performance yache, amukweze ntchito. Koma kunoko apolisi, ame, aprisoni, aku immigration akumakhala over 20 years akungogwira ntchito imodzi yomweyo, grade imodzi yomweyo, olo atapita ku sukulu motani kukazichita iye kamene upgrade kukhala ndi ma degree, sala yache be makhala yomweyo. Andi ineyo ndimamuthokoza kwambiri Bakiri Muluzi ndi ma president ena amene tanenawo kuti amakweza apolisi. Kodi tu apolisi akuno ku Malawi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri, ndi anthu okuti kuwayang'ana welfare yawo. Enawo kumadabwa kuti koma abale boma ilili kapena president uyu ndi wamtundu wanji, ngati akufuna kukweza anthu ndi kuti akukweza abale yache. Ukangokhala wa Eastern Region iwe wanyabasi, ukangokhala wa Southern Region kwanu wanyabasi, ukangokhala wa ku Northern Region wa polisi wanyabasi tu. Palibepo chako chabwino. Amene akukwezedwa ndiye kuti ndi aku Central Region. Komanso ngati wa polisi wakwezedwa udindo ndiye kuti amene akuluakulu akunyengana naye, kapena pali ubale wina wache very connected ndi anthu aku Central Region, aku Kasiya kapena kunchinji. Andi muli mabwana ena ankhanza kwambiri, ankhanza amene ali more polisi than the rest. So tikanapempha ino a president, maka ino ma advisors, mukanakampeza president wanu kuti pamene udindo wache ukuyandikira kuthamu akanapanga chinthu chabwino ndi kuwakweza apolisi, ndi kuwawonjezera masalari, ndi kuwapa sawa ma civil servants ena waso masalari. Akamanena kuti iwo akuchita machi ndi kumadandaula ndi 20%, akunena zoona ndi mmene zinthu zadulira muno m'Malawi, zinthu zadula kopsa. Andi 20% imene akanakhala kuti ndi ma members of parliament atanyanyala parliament iyo. Ndizodabwisa kuti we have members of parliament amene cholinga chawo ndi to stand for the people, kukapanga zinthu zokuti ziakomere anthu, koma iwo amazenjezera ma allowance, ma salaries woka 100%, koma kukamuyang'ana the plight of a civil servant kumva inu chisoni. So tikanapempha president achakwera pamene zinthu zanu zakupanani kwambiri, pamene zuwa lanu likulowa, mukanayang'anira apolisi amene ngakhale olo ma uniform olo sapato zawo munango agulira anthu ochepa ndi kungowapasa enawo pakana lero alibe china chilichonse. Apolisi asanduka sopano achiwewo, obega, mabeggars. Museumu every 1 kilometer akuyima, every 2 kilometers akuyima. Munthu kumakafika ulendo wa 30 minutes kumakafika 1.5 hours. Chifukwa cha polisi chiwewe chimene ali nacho, chifukwa cha usogoleri wolephera umene ukulephera kuyang'anira welfare ya men in uniform. And no wonder ena wakamapanga nkhaza ine ndimawamvesa tiritu ndi men in uniform kuchokera ku immigration ku polisi ankhanza kwambiri, kumakhala nthawi zina kuwawidwa mtima. Ndiye kuli awa a immigration aku South Africa kaya ku Cape Town amene wawa akuzunza Malawi koopsa. Kungopita mu office imene ijayo kuti ukapeze mu chithandizo, koma uwapeza azimayi akuseweresa mafoni. Kwaona ati khaya abanda akumeneko mwano wachi kumadabwa kuti koma iwo wa mwano umene akupangawo akuziwa kuti ali ku embassy, akuziwa kuti akusogolera Amalawi, akuziwa kuti akuyang'anira Amalawi. And why did they come here? I thought munapita ku South Africa kukuti mukayang'anire Amalawi, mwatumikire Amalawi, koma mwano ukhauka kuwapanga Amalawi amene mmasekerera ndiye ndi azungu amwenye akumeneko, anthu okuti si amtundu wanu. Corruption too much, and mukafuna kuti mumuthandize munthu mukuyitanisa maranzi.
ma 200 ma 300 ma 500 ranzi kunena kuti ngati siupereka ndalama imeneyi ndiye kuti sitikuthandiza. Tiyeni tizikondana. Ena ndi awa aku area sate akumatenga mayina a abale awo a ana awo makamaka nyengo imeneyi ya ijeni ya zisankhoyi akumachita kulembapo mayina a anthu owaziwa ochokeratu ku Lilongwe muni akuatumiza kupita ku Northern Region kuchitipa akagwire ntchito. Ngati kuchitipa kulibe kwa polisi nkhanza zokhazoka zopangirana mkatikati mu system ya polisi and system iyi yomapita ndikumaka atumiza anthu kuti azikagwira ntchito koma ndikumaatengera hafu ya ma allowance yawo ndikulakwa kwambiri. Ina ndi list yatuluka achita kunena kuti mawanga amene kuchita kunena kuti don't delete this one because anthu ajamati akatumiziridwa list akumaka chosamo mayina ndikuyikamo amene akuziwa kuti akhoza kukagwira ntchito kuderalo. It is inhuman kuti muzitengera udindo wanu ndikumazuza anzanu a polisi amene salary yawo ndiyochepa amene nyumba zawo amadaka magona miyendo imakhala ili panja ana kumeneko kwa polisi amagona kuma toilet anakhoma zipapati ana ndikumagona amene momo. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri and yet president amene tili naye ati ndi president oyang'anira anthu, president wamasomphenya amene ali ndi ma advisors amene chimene amaziwa ndikugona ndi ana, chimene amaziwa ndikuba. Palibe advisor wa president amene ali on top of the affairs. Tikapita even ku cabinet ko palibepo eni cabinet minister amene ali on top of the affairs. Mwina atu ndi mmozi kapena awiri komanso mmoziyo akatuluka mene watulukira kuti aonese ntchito zache ndi apa mukuyamba kuti muziphana nokha komatu ku MCP kumuphanako muphana ndithu muphana simunati muphana kuli ndewu zoopsa kuderera ati nzawo akugwira ntchito koma iwo wazioneka kuti ndi wogwira ntchito. So ine ndikanapempha kwambiri kuti tapangani emulate zimene anapanga Bakiri Muluzi, tapangani emulate zimene anapanga Bingwa Muthalika, pangani emulate zimene anapanga Mai Joyce Banda Zimayi Peter wa Muthalika kukweza apolisi ena akhala over 20 years ena sat pakana ena apanga retire osakwezedwako. Kukwezedwa ndiye kuti pali china chake chimene chachitika wagonedwa wa polisi wakakhala wamkazi kapena iye akakhala wamamuna ndiye kuti mwina akumapita kumakakolopa kunyumba kwa mabwana kapena pali china chake chimene akumutuma. Too much madiru ku area sate, too much corruption area sate, too much madiru mapolisi osiyana nkhanza tikupangana tokhatoka apolisi. Kaya akakhala kuti bwana yonso sukulu sanapite nayo patali ndiye akuwaona azinzaje kuti ndi wophunzira ndiye kumapezera zache zifukwa akumaona kuti amene ndiye kuti amene kuphunzira akhoza kutenga udindo wanga umene ndikuyembekezera kuti ndipasidwe ndi ankolo anga akwathuko alongo awo wa amayi anga. So tinayenera kuti ngati ziko tiyayang'ane men in uniform ngati Amalawi ngati anthu ma professionals. No wonder apolisi ambiri amangokhalira kumwamowa kumabwera kuntchito atalezera kuthyoloku apolisi ambiri ngati akumasamba njati ena amabwera atalezera muzikwawamo ambiri apolisi akumakhala kugwira ntchito atalezera. Even ena azachipatala akumabwera ndithu kuchipatala kuchako atalezera. So how do you help people? Ma patient mwathandiza bwanji andi kuchipatala makamaka cha ku Central Region ndiye kuli madiru so kuchipatala kupeza kuti ngati munthu ukufuna kuti uzulise mano ndiye kuti akuuza kuti ndikuzula koma ndalama utumize pa Airtel Money panga. Ngati munthu ukufuna kuti akuone maso ndiye kuti akuuza kuti ndikuthandiza maglasi amatuluka mu thumba lache lapathako ndikukuuza kunena kuti utumiziratu mu Airtel Money mwanga. Nambala yanga ndikukupasa utumize ndiye kumafunsa kuti kodi ndalama zimene mukunditchajazi ngati ndikupitisa pa Airtel Money manu ndiye kuti zikupita kuboma. Andi mchitidwe wokuba mankhwala ndiye ukuchuluka koopsa. Even musalima Munkhatabe Munkhotakota Kumulanje Kuthyolo
tingoti ziko lonse muli mchitidwe wokuba mankhwala andi mankhwala mukamaba ena mukumakasiya muzipatala mwanu ena mukumauza anthu obwera ndikumazagula mankhwala kumpeza munthu wanyamula chikwama akuyenda mizi koma ali ndi Jackson kumaalaza anthu ndi Jackson m'mizimu. That is very very dangerous. Koma zonsezi zikubwera ku usogoleri wolephera, usogoleri umene ukulephera kuchita uplift miyoyo ya ma civil servants, miyoyo ya men in uniform. Pomalizira penipeni pa nkhani zathu za lero tikufuna tizukute chilungamo chenicheni cha undemocratic tendencies zimene zikuchitika muzipani zambiri. Makamaka ku DPP. DPP ndi chipani chokondedwa andi muli ndi manambers ambiri koma muli ndi asogoleri ena amene ni manjanjawidi. Andi izizi mumpangisa president one Peter Mutharika kuti manambers ena kapena madera ena asachite bwino chifukwa cha manjanjawidi amene chidwi chanu mwalunjika nacho kwambiri pa ndalama. Kuli undemocratic tendencies makamaka nthawi ino pamene anthu ambiri akupita kuma primaries mwatumiza anthu kumene koko ndikukasintha ma areas ma constituency ambiri mbiri ndi cholinga kuti a preferred candidate amene inu mukumufuna akawine. Zimene zizi mumpwetekesa nazo Peter wa Mutharika andi sindikuziwa kuti mphamvu zimene zimukuzitenga kuti mukuzitengera kuchokera kuntundako kapena president anu akuziwa kapena sakuziwa. Zimene zimukuyenera muziyang'ane kwambiri ndi diso lolunjika pa chilungamo. Mukapita kuti sholo ukuku kumasamba njati kumene koko kuli anthu ena amene achitidwa imposed koma pakati apo anachoka mu chipani cha DPP ndikupita mu chipani cha MCP. Lero kuzera ku ma structures a chipani komanso akulu aku chipani akutenga anthu amene anapita ku MCP aja kuti ayimirire DPP. Mukapita kulutchenza ndiye kumene kukukwabwera wamkulu wina wa chipani cha DPP amene siwasanthula ma areas wonse kwacho sandikuyikamo wache. Anthu tikunena pano akulira andi ngati muli ndi ma researchers amene damapanga research tapita ni mwatumize kulutchenza komanso mwatumize ku Mulanje Central mwatumizenso kulimbuli mukaone nyasi zili kumeneko. Ku Mulanje Central konde kuli nkhondo anthu abanja limodzi atatu onse akuchita contest andi kufika pa nsonkhano paja ndikumakwirana ena amba kusambirana mankhwala. Mulanje Central constituency ndi constituency yotembereredwa kwambiri imene ino a DPP ngati simusamala imene jasimpeza ko candidate. Anthu enawo ukamafufuza mkatimo akunena kuti amene yetu mkazi amene yetu ndi uje ndi chibwenzi cha bwana atu wachikulire amene yetu wina yetu kutereko akutumizidwa ndi munthu amene anachoka mu chipani akufuna kuti amene akalephera za ime independent itu kuti azadusetu. Ku Mulanje Central mukuyang'ane ndi mphamvu. Mupiteso kulimbuli kunde kuli nkhondo nthawi zonse kumakhala nkhondo kulimbuli each and every time kumakhala nkhondo kumenyana incumbent ndi ena amene ma aspirants pakufunika kuti inu achipani muthamange. Even kuchikwawa kunsanje kuli a lot of debt happening ku Eastern region kumene kuli a lot of debt happening. Izitu sizina ngoyang'ana mu DPP yokhatu ngakhale so muzipani zina kuli kuzipani zina kumene kungati inu a UDF nanuso musamale. A UDF ati pali madera ena kumene mwachita spare kuti azimayi asachite contest asapite ku primary. Komatu iyi mukuiputa ini nkhondo chifukwa ngati munthu asakufunidwa kuderalo iniyo mukanapanga chotheka khandi zimayi khandi nzibambo koma apita akapange nawo contest. Izi ndikunena zikhoza kuoneka ngati zachamba zikhoza kuoneka ngati ndikumuda munthu koma siku lina muzalira. Bon calendar. The DC chimupweteke chilungamo ndiye chimenechi chikunyungunye kuma utenga umene ukafike. The Dangerous Child from Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Malawi Camera.